Lere Anan Timur rekoñese, dala ruma Lú-Olo no Marri la kontente, bainhira Lere hatete, la iha Xanana, la iha independénsia. Lú-Olo, Marri no Lere sai ona adversáriu polítiku Xanana nian iha tempu ukun an tanba diferente partidu. Maibé dala barak Lere Anan Timur lakohi nega istória, hodi afirma katak la iha Xanana, la iha independénsia. Ohin loron ita hotu-hotu hamnasa ne'e, ita agradese ba ita-nia maun na'in ida. Ba ami sira-ne'e, ami ne'e dehan katak ami ne'e kumpridór. Saida mak maun sira ko'alia, ida mak ita-nia maun ne'ebé tuur iha sorin, sira na'in hira ne'e, sira ita agradese ba sira. Sira la hakarak ita la'o ukun-an, ita bele dehan. Ne'e sira la ita la'o ukun-an. Fretilin la ita la'o ukun-an, i sira ne'e la iha mós ita la'o ukun-an. I dala ruma, maun sekretáriu jerál, prezidente, dala ruma ladún gosta ha'u-nia linguajen ne'e. Ha'u dehan Xanana la ita la'o ukun-an. Porque ha'u moris loroloron ho nia. La'ós por akazu ke kuandu nia la'o kompañia ida, ha'u dehan hanesan ne'e. Xanana mak mate ikus. Quer dizer, 100 mate hotu, mak Xanana foin mate. Tanba de'it ema ida sakrifika ema 100 nia vida. Lere konta istória ida-ne'e bainhira marka prezensa iha konferénsia ba imprensa ne'ebé Komité Sentrál Fretilin organiza, hodi hanoin hikas loron transformasaun ASDT ba Fretilin. Ekipa kobertura, GMN.